Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem leǧwaz-agi-nni lbaṭaṭa, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-agi-nni, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ad nuɣal ar la recette-nneɣ, dagi rriɣ la cocotte, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, rniɣ ciṭuḥ n wudi. Mi twalam teḥma zzit-nni akked wudi-nni, dagi ad ternumt les cuisses-nni de poulet, dagi ad ternumt ayaziḍ. Dagi-nni ad s-txedmemt tibṣelt tameqqrant neɣ snat tmecṭuḥin, iwakken ad tili la sauce-nneɣ ad tuzur ciṭuḥ, akked snat tfednin n ticcert. Dagi ad teqlumt mliḥ lebṣel-nni akked lpuli. Dagi rniɣ-as-id ciṭuḥ lmeɛdnus, dagi-nni d lpersil. Diɣ ad teǧǧemt ad yeqlu akkenni mliḥ, ad s-ternumt ifelfel aberkan akked ciṭuḥ n lmelḥ, lqerfa, ciṭiṭuḥ kan lkurkuma. Lmelḥ ur ttḥawalemt ara, akken teẓramt les sauces blanches ur ḥemmlent ara aṭas n lmelḥ. Dagi rniɣ ciṭuḥ n lḥemmeẓ, rniɣ, merqeɣ-t s waman yeḥman. Toujours nniɣ-d bac ad tmerqemt aman yeḥman. Ɣelqeɣ la cocotte-nni, ad neǧǧ ayaziḍ-nni akked lḥemmeẓ ad yeww. Akken à peu près 10 à 15 minutes. Hatay dagi-nni ma tɛewqemt, tesɛamt lbaṭaṭa-nni tamectiṭuḥt. Dagi-nni d tamecṭuḥt, twalamt mi tt-serseɣ akkagi-nni ɣef ufettus-iw d tamectiṭuḥt. Dagi-nni qecreɣ-tt, ssardeɣ-tt, xemmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ, rriɣ-tt ad tfuṛ. Hatay ad tt-ɣummeɣ, ad tt-neǧǧ ad tfuṛ. Hatan dagi-nni imi tewwa, tewwa à la vapeur, dagi-nni ad ɛeddiɣ ad s-id-kkseɣ, ad s-id-xemmeɣ akkagi-nni axmuǧ i tlemmast. Swa s-id-tḍewremt akk akkagi s lmus, après tkamlemt s tɣenǧawt, neɣ s-txedmemt kan akka s tɣenǧawt. Hatay ad d-tekksemt kan talemmast-nni, hatay akka tettwalim, ad tt-id-vidimt mliḥ. Nniɣ-d ma tɛewqemt i lbaṭaṭa-nni tamectiṭuḥt, tɛewqemt acu ad tt-id-txedmemt, xedmemt-tt-id akkagi. Bien sûr, ayen akka i d-nekkes ur ten-teqqir ara lbaṭaṭa-nni, ur ten-teqqir ara. Dagi rekceɣ-tt akk akkagi tettwalim, rniɣ-as dagi-nni ciṭuḥ n lmeɛdnus, tgezmemt d amectiṭuḥ. Hatay, ad t-nernu ar daxel la purée-nni, lbaṭaṭa-nni, dagi ad s-nernu snat tɣenǧawin-nni timeqqranin le fromage-nni à tartiner. Xaṭer nekkini dagi-nni d taɣenǧawt-nni lqahwa i sxedmeɣ. Alors, kunemti xedmemt snat tɣenǧawin-nni timeqqranin le fromage-nni à tartiner. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Hatay mi nerwi kullec, dagi ad neṭṭef lbaṭaṭa-nni, hatay ad tt-nɛemmer. Yetteffeɣ-d le plat, Allah ibarek. Ssarameɣ ad t-id-txedmemt i Remḍan-agi. Hatay mi tɛemmremt akk akkagi. Hatay, ruḥemt-as kan s leɛqel. Nniɣ-d lbaṭaṭa-nni tamecṭuḥt. Hatay. Après, dagi lbaṭaṭa txemmemt ɛla ḥsab iɛeggalen. Acḥal yid-wen i tellam deg uxxam. Hatay dagi mi ɛeddaɣ akk, fukeɣ-tt irkelli, xemmeɣ-as la farce-nni ar daxel. Dagi ṭṭfeɣ-d tamellalt, hatay rwiɣ-tt. Ad ṭṭfeɣ d'abord, ad tt-rreɣ daxel lfarina. Ensuite, ad tt-rreɣ daxel tmellalin-agi, semḥewt-iyi. Ad tt-nerr i la chapelure. Hatay. Ad tt-nɣum akk akkagi-nni s la chapelure. Rriɣ déjà lmeqli, rriɣ daxel-is zzit, ǧǧiɣ-tt ad teḥmu. Hatay ad d-nɛiwed tayeḍ. Dagi ad tt-teṭṭfemt, ad tt-terremt qbel i lfarina. Ad tt-terremt ar tmellalt-agi. Hatay ad tt-terremt daɣenni ɣer la chapelure. Hatay lbaṭaṭa teffeɣ si daxel s le fromage. Hatay tura ad tt-rreɣ dagini ad qlunt. Dagini ilaq ad teḥmu mliḥ mliḥ zzit iwakken ur tessent ara zzit. Ceɛlemt-as ciṭuḥ mliḥ i lgaz, xaṭer kullec yewwa. Lbaṭaṭa-agi tewwa, c'est juste kan sufella ad d-izwiɣ. Ilaq ad tceɛlemt mliḥ i lgaz. Nekk la plaque-inu xemmeɣ-tt akka akkenni waḥed à peu près un numéro 7, akkenni numéro 8. Hatay. Iwakken ur tettessent ara zzit. Dagini mi i wwant, ad tent-qlebeɣ almi uɣalent akka d tizeggaɣin, ad tent-serseɣ sufella le papier-nni absorbant, iwakken ad s-tekkes akk zzit-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d le plat-nni anda ad t-id-présentim le plat-agi. Serseɣ akk lbaṭaṭa-nni akk autour, rriɣ-as le poulet-nni i tlemmast. Dagi ad ṭṭfeɣ akka la sauce, ad seqqiɣ akk akkagini lbaṭaṭa-yagini s-yes. Xedmemt-as sufella la sauce, i wakken ad swent deg la sauce-nni ad iẓidint. Ha-t-ay dagi rniɣ ciṭuḥ lmeɛdnus à la fin. Nniɣ-d ssarameɣ d le plat ara d-tjerrbemt. Ha-t-an. Nniɣ-d yetteffeɣ-d, Allah ibarek. Tura ad kent-id-gezmeɣ yiwet n tbaṭaṭat, ad twalimt ar daxel le fromage-nni amek i d-yettbini. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen. Ṣaḥa lfaḍur-nwen.